Rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-ona. Ia video an·chingni personal bank branch-ko gipin bank branch-ona maikai transfer ka·gen. Iani gimin anga na·simangna ia video screen-o mesokanggen. Na·simang ma·sikujagenchim ong·ode video-ko chu·gimik bon·e nibo. Skanggipa na·simangni personal bank-ko gipin bank branch-ona transfer ka·na ong·genchim ong·ode, na·simang net banking-ko kulie ra·chengna gita nanggen. Maikai net banking-ko kulia, iarangni gimin anga na·simangna video tarigimin donga. Na·simang description box-oniko check ka·na man·gen. Anga na·simangna description box-o ia video-rangko on·atgen. Na·simang SBI branch-ko gipin bank branch-ona transfer ka·na ong·genchim ong·ode, skanggipa banking-ko dakchengna gita nanggen. Maikai transfer ka·na nanga, na·simang online-o an·tang noko dongenba transfer ka·e ra·na gita man·gen. Bank-rangchi re·ange transfer ka·na ong·genchim ong·ode, na·simang application-rangko sena nanggen. Unon dingtang dingtang dakna nangarangko na·simang neng·nikaniko man·gen. Indiba banking daka ong·ode, na·simang an·tangan gipin bank branch-onaba transfer ka·e ra·na gita man·gen. Maikai transfer ka·na nanga, hai an·ching screen-o niangskana. Skanggipa na·simang na·simangni mobile-ni Chrome browser-ko open ka·bo. Iano search ka·na nanggen. Iano SBI online inba type ka·e search ka·bo. Iako search ka·ani ja·manode iano State Bank of India iako enter ka·na nanggen. Uni ja·manode iano personal banking iako login dakna nanggen. Personal banking-ko dakani ja·manode iano continue to login iako sikdepatna nanggen. Iako sikdepani ja·mano na·simangona ian dake sokbagen. Iano username aro password aro ino captcha number iano donggipako iano gapatna nanggen. Username-ko na·simang banking kulio user aro password-ko gapata, iarangko gapatna gita nanggen. Na·simangni dongipa username aro password-ko iano gapatna nanggen. Skanggipa anga iako gapatgen. Iako gapatengon anga na·simangna iakode mesokna man·jawa. Anga da·o iako gapatchenggen. Iako login dakani ja·manode iano one time password na·simangni mobile-ona OTP SMS number ge·dok sokbagen. Iako gapatna gita nanggen. Iakon one time password ine agana. Iako da·o anga gapatchenggen. Da·ode anga iano mobile-ona SMS OTP number sokbagipako gapatjok, iako submit dakatgen. Iako submit ka·ani ja·mano na·simangona ian dake sokbagen. Na·simangni account summary-rang iano nadogen. Ia side-chi nikenga three line. Ia three line-ko sikdepo. Three line-ko sikdepemingna na·simang ia e-services iako click ka·bo. Iako click ka·ani ja·manode scroll down ka·angbo ka·machina. Na·simang niken. Iano nikengane. Transfer to account iano iako sikdepna nanggen. Transfer to account. Iako sikdepani ja·mano na·simangona ian dake sokbagen. Iano branch code-ko gapatna gita nanggen. Badia bank-ona transfer ka·angna gita am·enga, iano branch code-ko gapatna gita nanggen. Skanggipa ia branch code-ko gapatbo. Anga ia branch code-ko gapatchenggen. Da·ode anga ia branch code-ko gapatjok, ino get branch-ko click ka·bo, indike. Click ka·ani ja·manode iano tikrikila nakatgen. Na·simangni banona transfer ka·na am·enga, uani branch name nakatskagen. Na·simangonaba jeonaba transfer ka·enga, ua branch code-ko gapatenba get branch name dakbo, je branch-ni bimungan nakatgen. Uni ja·mano iako click ka·bo, accept the term and condition. Iako submit dakatbo. Iako submit dakatani ja·mano indake sokbaskagen. Iano nikenga, account transfer to branch code, iano tikrikilani branch name donga, aro delivery mode online, iako confirm dakatbo. Iako confirm dakatani ja·mano na·simangni mobile-ona OTP changsatai sokbataigen. Iako confirm dakatbo. Da·ode OTP SMS number mingdok mobile-ona sokbajokne, iako gapatna nanggen. Da·ode anga ia mobile number-ona OTP sokbagipako gapatjok, uni ja·manode iako confirm dakatbo. Confirm dakatengon indake sokbaskaigen. Da·ode na·simangona ian dake sokbaskaigen ne. Your account transfer request has been successfully registered. Indakemina na·simangni account-ko transfer ka·e ra·na gita man·gen. Iarang easy ong·e na·simang net banking kulia ong·ode, na·simangni account-ko online transfer ka·e ra·na gita man·gen. Iarangsan ong·aia da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela.